Tung Tung dan Balerina baru saja membeli rumah mewah. Keesokan harinya, keluarga Tung Tung berkunjung ke rumah Tung Tung sahur. Mereka makan simpan sini bananini, suasana jadi seru dan hangat, dan Balerina membawa minuman untuk semua. Tung Tung duduk bersama ayahnya, tersenyum sambil mengenang masa kecil. Mereka berfoto di depan rumah dengan bahagia. Keluarga Tung Tung naik mobil dan meninggalkan rumah dengan kenangan indah di hati. Subscribe jika sayang keluarga Tung Tung sahur, like jika ingin simpan sini bananini.